Jam barapo yo nan jubak kai baliak laki den ni? Baliak ni. Jam barapo ka baliak eh? Ado nan deh, baliak pajo. Eh. Oi. Masuaklah, Da, dak bakunci doh. Eh. Masuaklah, Da, dak bakunci doh, Da. Salam, jan lupo masuak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Remeh-remeh buah dari minum-minum. Dapur tak pun dah. Udah di mana? Mano muko ni? Mangapo? Wangan rayo zuak indu menjolek muko nak ali apo kio dak lu adu nyo. Ilo bedu pak tu. Eh. Terusnya. Apo muko dia? Biaso, untuak kodei. Bisuak lah rayo pi. Iko pindah urang kodei iko sado. Pi bisuak rayo. Kalau lanjut urang rayo biko. Bagi tu. Tak tolong jadi nasi tu. Aja mi ciek lah nah. Babayo lo, biaso tak ado nan pakai pop mie urang iko. Itu, barayo. Itu beda barayo ka umah uwo jo ka umah urang lain. Ha. Baru pakai masa malam iko bantuak tu. Dia nak tolok aja dia. Tak agak bilang. Ambo bawa pilih. Apo kujun? Inyo, ka batolong. Ha? Ka batolong. Tolong? Lai ka batolong, sayang. Anak den apo kaba den itu nan comel ni? Iyo, tak ado manalepon ni deh. Ayo, iyo dek, iyo dek PSBB ko dak kan buliah baliak. Kau tak ado dah telepon dek tu? Dak ado, pi bapo pulsa tak ado. Inyo ado manalepon itu, cek. Hah? Inyo manalepon tak lo ado itu, cek awak. Siapo? Anak gadih. Dak ado doh. Itulah gak payah-payah den, dek. Inyo dak lo ado manalepon doh. Bapo kaba anak gadih, yo? Tu apo kaba telepon, eh? Hah? Eh, kok telepon ni, kok sibuk lo gini dah. Deh, tarogak jo Papi Toy. Ha, panjang umua Papito. Ha, si Chan nelpon Papito. Eh, iyo. Ha, angkek lah, angkek kali lah. Beko angkek, Mak, ya? Ha. Assalamualaikum, Papito. Waalaikumsalam, Nai. Apo kaba, Papito? Alhamdulillah, baiak, eh. Ica kangen. Samo, Nak, eh. Tapi Ica ndak bisa pulang doh. Yo, baapo juo lai kan? Mami ma nyo? Aku, ah. Mami! Hai, anak gadih Mami. Ica kangen. Samo, Nak. Tapi Ica kangen lo bunyi SMS banking. Eh, betul, Nak, ya, beko Mami kirim langsung di, Nak, ya. Eh, kawan-kawan Mami sibuk batanyo ka Mami, Ica di Facebook, kecek, eh, ha. Mangapo Ica ado YouTube-YouTube apo tu, carito ka Mami, Nak, lah. Dia anak gadih Mami, manis lai. Iyo, Mami, Ica baru buek akun YouTube. Oh, YouTube. Namonyo tu Anisa Ulfa. Tu? Ica tu buek cover lagu Minang. Jan lupo di-subscribe channel Ica deh, Mami. Ih, jan sedih, beko Mami agiah tau kawan-kawan Mami di balai yang itu, ha. Apa, subscribe and comment. Eh, nak gadih, kuliah barapo tahun lai, Nak? Kuliah, kuliah. Insya Allah, kok lai takaja tahun bisuak, Mami. Oh, tahun bisuak. Eh, Ica elok-elok di situ ya, Nak. Eh, jan kalu-kalu malam, dak. Lai jaleh, Nak? Iyo, Mami. Jan iyo-iyo ajo. Dak bakirim-kirim beko banking tu. Iyo. Ha. Elok-elok situ, di. Mami samo Papi jago pulo kesehatan di kampuang, yo. Jadi, Nak, terusan geleng tu mah. Ica nak istirahat lai. Jadi, istirahat lah lai. Dadah, Mami sayang. Dadah, Nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Nak. Ah. Ah, tu contoh. Nan tarogak awak induak yang tu koni dek. Ancak lai. Apo? Dak. Dak dulu. Den nolok ni. Nolok lah. Rayo suak ni. Konyol ni dek rumah. Lai jo ayo sudah. Ha? Dak ado doh. Bapo? Masuk lah, masuk lah, masuk lah. Masuk! Kan umur poi dia ni. Poi lah.